te voy a amar, por eso no puedo así quitar mis ojos de ti. Tú tienes que perdonar mi insolencia al mirar, toda mi culpa no es enamorado esta vez. Difícil es existir, sin ti no quiero vivir, por eso no puedo así quitar mis ojos de ti. Quiero mucho, con toda intensidad que me persigo, te digo la verdad. Te quiero mucho y pido sin cesar que no me dejes, ya que te encontraré, pues por amarte siempre quiero amarte. No puedo creer que es verdad, que tanta felicidad haya llegado hasta mí, y simplemente aprendí que el cielo puedo alcanzar, pensando que voy a amar, por eso no puedo así quitar mis ojos de ti. ¡Venga esas palmas! ¿Qué tal estáis? A ver, por favor, mi cable. Se me ha estropeado el micro antes de salir. Bueno, no pasa nada. Tenemos más micros, será por micros. Quita la música, quítala. Quítala, que es igual. Estamos en casa, ¿no? Vale. Bueno, necesitamos un apoyo muy grande. Y es que cantéis con nosotros. ¿Vale? Estamos a primero de fiestas. Yo creo que antes de empezar las fiestas y del chupinazo, aún hay garganta. ¿O venís de la llana? Bueno, pues hemos creado un espectáculo un poco especial para las reinas, ¿vale? Algo más movido, no tanto bolero, ¿vale? Un poquito. Es muy antiguo, no habéis nacido ninguna, seguro. Pero seguro que lo habéis oído muchas veces, porque si habéis oído algo de Operación Triunfo, seguro que os suena. ¿A que sí? Hemos venido de blanco, impoluto, preciosos. Y no me voy a extender más, ¿para qué? Si lo que queremos es cantar. Pues venga, maestro. ¿Música? ¿Leño y al mono? Si tú no estás, yo no tengo alegría. Yo te extraño de noche, yo te extraño de día. Yo quisiera que sepas, pa, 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 que a mí, pa, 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 que mi vida comienza, pa, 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 cuando te conocí. Tú eres como el sol de la mañana que entra por mi ventana, por mi ventana. Tú eres de mi vida la alegría, eres noche en la noche, eres luz de mi día.
alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Le doy gracias a la vida y le digo a Dios que no me faltes nunca. Yo quisiera que sepa que mi vida comienza cuando se acaba a ti. Bueno, no oigo ni palmas, ni cantar, ni nada. No se oye nada. Venga, un poquito, que estamos aquí un poco de gente, ¿no? Venga, esto que lo sabéis. Tengo el corazón contento, el corazón contento, lleno de alegría. Tengo el corazón contento desde aquel momento en que llegaste a mí. Tú eres como el sol de la mañana que entra por mi ventana, que entra por mi ventana. La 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 la. Venga, que nos vamos arriba. Tengo miedo al avión, también tengo miedo al barco. Por eso quiero saber lo que debo hacer para cruzar el charco. Por eso quiero saber lo que debo hacer para cruzar el charco. Yo sabía esperar, porque el tiempo no me importa. Si construyeran un puente desde Valencia hasta Mallorca. Si construyeran un puente desde Valencia hasta Mallorca. Construyeran un puente desde Valencia hasta Mallorca. Será maravilloso viajar hasta Mallorca. Sin necesidad de tomar el barco o el avión. Solo caminando en bicicleta o a un puesto. Sin necesidad de tomar. Tengo millones de estrellas y tengo la luna y el sol. Y la luna de tu mirada y la luna de tu mirada me pone. Tengo las nubes del cielo y tengo la cola del mar. Y si yo hago tu patrón, ya no quiero. Contigo de pronto me siento feliz. Cuando te miro, me olvido del mundo y de mí. Es maravilloso es tenerte así. Estando contigo, me siento feliz. Porque la vida es una tómbola, de luz y de color, Ritmo de la tómbola, tómbola. Ritmo de la tómbola, tómbola. Me llena con tu amor, tómbola. Y en la tómbola del mundo, tú eres mi
puse todo mi cariño, a tu número jugué. Yo soñaba con tu nombre, esperaba conocerte, y en la tómbola del mundo me premió con tu querer. Porque la vida es una tómbola, tom, tom, tómbola. La vida es una tómbola, tom, tom, tómbola. De luz y de color, de luz y de color. El ritmo de la tómbola, tom, tom, tómbola. El ritmo de la tómbola, tom, tom, tómbola. Me llenan con tu amor, tómbola. Bueno, como veréis, el repertorio está cambiando, ¿no? Cantamos más en grupo y demás. Llevamos trabajando desde febrero y lo que hemos trabajado es que estábamos todos acostumbrados a ver a toda esta gente, incluido a mí, cantar solos. ¿Vale? Cantamos solos, como mucho un dúo, ¿vale? Y lo que hemos trabajado realmente es intentar cantar todos juntos. Hacer alguna voz que otra, algún duito, algún trío, pero no de cama, ¿vale? Entonces el resultado va a ser más o menos por ahí durante toda la actuación. A ver si os gusta. Hemos preparado unos temas muy muy conocidos y que necesito el apoyo de todos vosotros porque se lo han currado de la leche. Con que un aplauso para ellos, ¿eh? Bueno, y el primer dúo de la noche, seguro que lo conocéis. El primer dúo es una rubia, una morena. Y hay otro dúo que la acompaña, que es un rubio, un moreno. Son suecos. Tienen buen tipo, como veis, y cantan como los ángeles. Un temita de ABBA que seguro que conocéis. Vamos a ver, pero antes que eso, nos faltaba un pianista que ninguno de estos toca el piano. Aquí tenemos una, pero esta, ay, que me la prendo que no. Necesitamos a nuestra chica del piano, que está por ahí. Vamos a ver ese aplauso para Vicky. ¿Y qué nos va a acompañar en todo esto? Pues nada, no tengo nada más que decir. Os dejamos con Chiquitita. Chiquitita, no hay que llorar.
por ti allá en lo alto. Quiero verte sonreír para compartir tu alegría chiquitita. Otra vez quiero compartir tu alegría chiquitita. Tu dolor hoy te encadena. En tus ojos hay una sombra de gran pena. No quisiera verte así, aunque quieras disimularlo. Si es que tan triste estás, ¿para qué quieres callarlo? Chiquitita, sabes muy bien que las penas que me vivan desaparecen. Son de Salaba, ¿sabéis? Y no hay una rubia y una morena, son dos rubias. Y os puedo decir que llevan más de 2 meses ensayando este dúo, es súper difícil. De verdad que sí, no es tan fácil hacer lo que hacen. Pero bueno, nos parece muy fácil porque la tenemos muy oída, ¿vale? Ha salido perfecto, chicas. ¡Perfecto! ¡Oído cocina! Vale. Bueno, y ahora os vamos a deleitar un poquito. Nos van a hacer unas cositas al piano nuestra amiga Vicky, ¿verdad que sí? El maestro que tenemos ahí a las teclas, conectado piano, conectado todo, ¿sí bien? ¿Suena bien? ¿Sí? Vale, pues la vamos a dejar que nos deleite una cosita muy chula. ¿Toca o no toca la chica? Sí, ¿no? Muy suavecito, empezó muy suavecito. Luego ya veremos a ver lo que hacen esos dedos. Y a continuación, otro dúo. ¿Qué va a ser trío? Otro dúo que va a ser trío. Tenemos a nuestro amigo Luis Miguel ahí ya preparado a la carrera. Ya vamos. Vamos a hacer un tema que no conocéis ninguno, es inédito. No lo ha cantado nadie. Primera vez. Es primicia mundial. Y ya están los de los 40 principales intentando que se lo grabemos para mandarlo. O sea que si alguno graba algo en Facebook, cuidado, decir que los derechos son nuestros, ¿vale? Venga, vamos a hacer un tema muy clásico y muy bonito. Chicos, a la palestra. (Risa)
eres tú, como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú, eres tú, así, así, eres tú. Toda mi esperanza eres tú, eres tú. Como lluvia fresca en mis manos, como fuerte brisa eres tú, eres tú. Así, así eres tú. Como una guitarra en la noche, todo mi horizonte eres tú, eres tú, así, así, eres tú. Sabéis las dos piezas que vamos a cantar. O sea, si no cantáis ya, en encima la ponen cuando se van los jóvenes, para nosotros, para los de nuestra edad. Con que esas palmas con nosotros y a cantar con nosotros, ¿vale? Venga, vamos, al lío. Y en pleno mes de enero es primavera, será porque te amo. Si estamos juntos, no sé ni dónde estamos. Que nos importa, será porque te amo. Vuela que vuela y verás, que no es difícil volar. Vuela que vuela y veré, al mundo loco de andar. Y canto, canto por ti, con un amor que aparece, que nace y que crece. Vuelo, que vuelo por ti. Será porque te amo. Vuelo, que vuelo y veré. Al mundo enloquecido. Sí, canto, canto por ti. Por un amor que surge, que no se increíble. Será porque te amo. Venga, tus palmas, hombre.
conocida. Una coca con de buen humor, un cubo sobre el televisor, olor a incienso, tus ojos dulces de un rosado intenso. Me vuela, vuela, curiosidad, dime un poquito de la verdad, quiero saber si con este amor. Pero quisiera comprar el cielo, dárselo a ella y el sortilegio de la fortuna para comprarnos la cara de la luna. Mam, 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 María, mam, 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 María, mam. ¿Qué tenemos ahora? Me parece que le toca a la Vicky, ¿no? Sí, sí. Le vamos a hacer tocar, ¿a que sí, Vicky? Pero vamos a hacer una cosa más chula todavía. A ver, el señor mago de las luces. Apaga frontales. Ahí está, todo, todo. Apaga, no tengas miedo. Enciéndeme el piano, por favor. Ahí está. Vale, más bonito. Y ahora ponme un colorcito aquí a estos chicos de blanco. Un color chulo. Vale, ¿están guapos ahora? ¿Sí? Bueno, pues ahora un tema que tampoco conocéis. ¿Eh? ¿Sí lo conocen? ¿Que no lo conocen? Ya te digo yo que no. ¿No lo han tocado? Yo creo que ese Dubai a lo mejor lo tocó algún año. Pero ese Dubai cuando empezó. Thank you.
es una maravilla, el Tico Mimo, ya hace años, ¿eh? Bien, Miki, bien. ¿Te habré ensayado esta mañana nada más? ¿Te ha salido medianamente bien? ¿Verdad que sí? ¿Te ha salido muy bien? Ven aquí, dame un abrazo. La verdad es que la pobre está trabajando muchísimo este verano. Mucho, mucho, mucho. La han cambiado de puesto de trabajo y la verdad, lo está pasando un poquito mal. Un poquito mal. Pero se ha prestado, ¿eh? Le he dicho, veniros, vente con nosotros y ha venido. O sea, que merece un aplauso más fuerte de gusto. Bueno, otra canción que tampoco vais a conocer. Seguro que no la conocéis. ¿Vale? No voy a dar el título. Vamos a poner la música y a ver si hay alguno que... Jodido cable. Si la podré encontrar, yo no sé si volveré a querer, yo no sé. He querido volver a vivir la pasión y el calor de otro amor, que me hiciera sentir, que me hiciera feliz. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? Volver a vivir la pasión y el calor de otro amor. Y otro amor que me hiciera sentir, que me hiciera feliz. ¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será la que me dé su amor? Con esta, y voy a empezar con otra. Pero bueno, ahora no sé qué nos toca. Maestro, ¿qué tenemos por aquí? ¡Uy! Un tema estrella. Un tema precioso. Un tema que le tengo mucho cariño porque lo hicieron también los suecos, pero hubo un dúo que lo hizo maravilloso un año en televisión y lo hemos rescatado para hacerlo aquí. Ese dúo lo tenemos aquí cerquita. Ellos son Pimpinela.
Pin y Pinela. Pin y Pinela. Vale. Y hemos intentado hacer algo especial. Hemos intentado hacer unos coros así. A ver qué tal salen. Esperar un momentito. A ver, a estos artistas del dúo, dales un poquito de voz, porque si no... Perdón, si te hice daño, di
viéndome así, sin más fe en ti. Solo hay un ¿Os ha gustado? Te lo cambio si quieres, ¿eh? Si te hace ilusión el cable, luego con el cable haces... Hola. Bueno, pues esto es más o menos lo que solemos hacer en los ensayos, en las pruebas, en el estudio y sobre todo metiendo muchas horas, ¿vale? No se hace de hoy para mañana. Somos 8 personas, 9 con la pianista, que nos toca ir allí a Villanueva. Esto quiero, esto me gusta, esto no me gusta, no puedo, ya vendrás. Vale, pues ahí estamos, ¿no? Y sobre todo, que cada uno de nosotros no nos dedicamos a esto. Simplemente amamos y queremos la música. Y a vosotros también. Y quiero decir que nos preguntaban en otros sitios, porque hay otros conciertos preparados, nos preguntaban en otros sitios qué nombre artístico tenemos. Y no hay nombre. Pusimos un WhatsApp hace 4 o 5 meses, ¿no? Y pusimos Artista Cesadaba. Pero claro, con la canción que viene ahora, me gustaría recordar a unos grandes artistas de Sadaba, que lo eran. Y además familia. Sabalegui y sus secuaces con Seduay nos hacían deleitar cuando yo festejaba esos bailes ahí en el casino. O sea que un aplauso para Seduay, que ahí estaban, y esa familia de músicos que lo somos. Seguro que este tema también lo has cantado, Sabalegui. Seguro que este también lo has cantado. Con mucho cariño para vosotros vamos a terminar con este tema. Y si pedís más, pues cantaremos algo más. Pero si no, nos iremos al toro, ¿vale? Venga. Era un momento. Espera. Que no sé qué le pasa aquí al jefe. Anda. Ya verás. Hombre, que sí. Y trae las pinzas, por lo menos. A mí me cabe justo, ¿eh? En honor al cubano, que lo tenemos por ahí sentado. Venga, maestro, música y al lío. Cuando la tarde languidece, renace las sombras, en la que todos los cafetales vuelven a sentir. Es la triste canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche parece decir. Cuando la tarde languidece, renace la sombra, en la que tú los cafetales vuelven a sentir. Es la triste canción de amor de la vieja molienda, que en el letargo de la noche parece decir. Una pena de amor, una tristeza, lleva el campo Manuel en su amargura. Pasa la tarde la noche moliendo café, cuando la tarde languidece, renace la sombra, y en la que tú los cafetales vuelven a sentir. Es la triste canción de amor de la vieja molienda,
El letargo de la noche parece de ti. Bueno, si bajamos, ¿qué? Venga, vamos todo por abajo. Cuando la tarde languidece, renace las sombras, en la que tú los cafetales vuelven a sentir. Esta triste canción, mi amor, de la vieja molienda, en el letargo de la noche parece decir. Para arriba, chicos, y venga. Bueno, casi casi hasta aquí ha sido todo. Esperando que disfrutéis de las fiestas, de todo, ¿cantamos otra? ¿Otra? Bueno, una y entendemos el toro, ¿eh? En serio. No, nos falta mucho, es una semillita que la vamos regando y al final esto me gustaría que se convirtiera en un árbol, ¿no? Pero poquito a poco vamos. Ya estamos en una plantita así y al año que viene imagino que más. Eso sí. Estas navidades os esperamos a todos, ¿eh? Vamos a hacer una cosa muy bonita. Y aquí, en casa. ¿Vale? Ya os enteraréis por el Facebook, por todas esas cosas. ¿Correcto? Maestro, cuando quieras. Y acabamos con ellos. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando. Por lo que tú más quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días, días. Y yo desesperando. Quisiera decir también que ese aplauso fuerte para los técnicos que se lo han currado y para la gente que ha aguantado todo esto, ¿eh? Que sin ellos no somos nadie. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando. Por lo que tú más quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo?
así pasan los días y yo desesperando. Y tú contestando, quizás. A ser buenos y disfrutar. 5 minutos y al toro. ¡Vamos!